Nyob zoo tsoom txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, ntawm no peb rov qab tau los sib ntsib dua thiab hnub no kuv coj peb mus qhia ib lub kaib noj tsis txawb yog nws noj li cas na. Peb yog tsis txawb, yog cov tsis txawb no mas tej tus noj mas lawv tev mas lawv tsis yog tev pem no, ho lawv ho tev pem no lawm na. Lawv tev yav qhov quav mas nws tsis tshua zoo. Yog peb, yog kuv qhia nej noj mas yus tev mas yus yuav tsum tev yav pem no mas nws thiaj li yog kev cai tej na. Mas tev li no mas nws thiaj li tev rau zoo thiab ua rau lub txiv txawb thiaj li ntsim qab thiab yus noj mas thiaj li ntsim qab na. Yog nej tus tev nram no tuaj mas cov txiv mis nram no mas nplaum tes dhau lawm. Tev pem no mas nws tsis tshua nplaum yus sab tes na. Yog peb tev pem no noj mas, yog yus tev li no noj mas nws ntxim qab kawg na. Tev li no mas ua rau lub txiv txawb mas nws ntxim qab thiab na, ua rau ntxim qab thiab yus tuav mas nws tsis tshua npeem na. Li no ntxim qab kawg na. Tuav no mas lub txiv txawb mas nws ntxim qab kawg. Peb saib ib qho seb puas qab na. Txawb mas nws qab kawg na. Kuv tsis txawb no mas nws qab thiab loj tshaj plaws na. Noj mas qab zib liaj xwb, ua rau kaj siab kawg. Cov txiv txawb no mas loj dhau lawm, ib lub mas ua rau yus tsis txaus noj, ho ob lub mas yus noj tsis tag thiab. Xwb loj kawg no, ib lub xwb los twb tsis txaus, ob lub mas yus noj tsis tshua tag thiab no. Txiv txawb kuj loj kawg no. Cov txiv txawb no mas qab kawg no. No yog leej twg tev li no mas lub txiv txawb ua rau lub txiv txawb thiaj li zoo nkauj thiab ntxim qab, ho yog leej twg tev hauv no ces ua rau lub txiv txawb nws tsis tshua ntxim qab heev. Ntxim qab kawg na. Txawb no nws siav kawg thiab daj ntxim qab kawg no. Noj mas ua rau yus kaj siab tag li. Qab kawg no. Noj ib lub xwb los twb yuav rau no. Peb cov txiv txawb, cov loj loj ntxim ntxim qab xwb na. Cov no ntag, lub loj kawg na. Yog leej twg xav yuav peb cov txiv txawb no coj mus noj ces comment rau tuaj thiab bình luận tuaj rau peb, peb mam muag rau nej na. Peb